acum. Ia, mi-i călaste. Om mă știu, tu îmi spus cor, dacă vă stiva, eu că dacă te ia proua vană, că te ia dar si ia vacă de nea. Ne, dar nu fac eu valoma. Ja nyt, on se kohke, että ei pea vaatama siia. Meeste rahvas, käsi koko ajan, vaata, minä räägin, aga käsi on koko ajan näin. Mina siin viimased viis aastat see presiidiumist, eks ju. Tagurpidi käibus. Ja tagurpidiga on siis see, et ühele grupile tegelikult ma ütlesin, et ei, no ikka, et lähme nüüd pealt maha ja ikka tuletas. Teate, nad läksidki kõik maha. Ega ma lasin minna ka. Tõst ma ei hakka. Aga ma lasin minna ka. Täielik pettumus, et Läti ei saanud. Kõrgi ära saa maha! Ei, kus sa lähed pea brigadis nüüd tagasi? Anna hoogu! Anna hoogu! Anna minna! Anna minna! Hiina, hee, mähe! Anna minna! Kiire, kiire, kiire! Läti kuu, jah! Nii suur, meil on nii suur kuu. Lätis on kuu kuu. Õnnelikult nao, peaselt koju jõudsid. Kule! Tõmba kinni! Oh!